Ngebizeeku baba. Abaana bange yakajira yeto wa Dawuda. Ewaabwe babeere bawairayo. Yakaisa baabwe, yakaisa maama we, yakaisa taabwe, yakaisa baganda be. Ono nowakaya omuntu yaizaako omugere nebakutukamu erina lyange. Nabaire mu nhumba ndi omwo ntyaime, njiire okwira engulu ng'omutemo aviire ere yaidha yatutematema abaana bange bana, nze mwene ndi wakutaanu. Nga aye ghazira buzibu bwonabwona kuba titusobola titukola ki, kyoka maama waabwe muntu waifwe. Aye bali kunkobera ghano ati mbu yagwire eiralu yatukosa yakanitaku abaana babiri, ababiri bali Iganga ku kitanda. Kirungi kyokola okuba nga oli kwa Y Media, mwebale kutuwagira nga mubona mboozi zaife ku YouTube. Kya beeyi era tusaba abayaka abakaali ku subscribinga, please to go ahead and subscribe, don't just stop at watching. Wabula ba mikwano, tubasaba to go ahead and subscribe, like and share our videos. Nze Yazidi yolisigira owaife Busedo Mbikado. Olunaku olwaleero numwika ku mu district y'e Bugweri, wabula nga emboozi eriyo ya maziga, emboozi tesanusa nga woli kubona ghano ni maka agamu nga eriyo omusaadha ateebereza okuba nti yagwira eiralu yalumba amaka wano wendi nga balamba era yatandika okutematema abantu, yabaire n'embago n'ejambiya yatandika otematema, yatandika otematema era yajiira okumaliriza okuwumulaku okwo okwisa ekikoowo nga babiri bafiirirewo, abandi nga bana bafunye ebisago eby'amaanyi era nga bali mu idwaliro. So eyo n'emboozi nga bwe mbakubye bakali kusubscribinga, go ahead and subscribe, don't just stop at watching. Tubasaba musubscribinge. Ekikangabwa kino oba amawulire gano amabi, gagwire ku kyalo Emulanga mu igombola ly'Ebula. Omuvubuka yebeeta Kiwaalo Dawuda walesa abantu nga bali kwewuunia ebikolwa bye, era ng'ono tutegeezeibwa nti Kiwaalo Dawuda abaire nga yamala eibanga ng'azira ku kyalo kuba abaire ava mu bitundu ziti bya Buwoolere, ekineibalinga n'ekyalo kino eky'Emulanga. So abaire amaze eibanga ng'azira ku kyalo kya waibwe mbu yajjaku mu bitundu bya Soroti kukola ku ssente. So tutwidi ki ekyamutuuka ku Esoroti, wabula eyo eyafuna embeera etali ya buliido, yaaba oti atabuka mutwe, era amaze akaseera ng'asumbuga abantu be, okutuuka enaku nga ibiri einhuma abantu be ebaagire bamunona mu bitundu eby'Esoroti ng'atandise okutulugunya abantu baayo, akubakuba yakola ki, bakuba ati leka bamwize mu kyalo ebuwoolera bamutwaleko ku kubasawo oba olya bamwidandabe ekirwaire ekiri kumuleetera okutabuka kyandiwona. So abantu be kyebakoze mbu baagire bayita omusawo w'ekinansi, ono yeena ng'ali awo omulwaire ow'eiralo. So mbu omusawo w'ekinansi yatandise okuleeta eidagala lye okumutaaku, ng'omusawo yayena weidandaba omuntu, mbu ono Dawuda omulwaire ow'omutwe yakobye yakambule gakati muli kwenda kunsadaka, muli kwenda kunsadaka, muli kwenda kunsadaka, mbu yatabuka bagezaaku ogema Dawuda ikaikana tukuteeko eidagala, nga Dawuda afuuse Dawuda bamugema ikaikana tukuteeko eidagala, mbu Dawuda yakambuwaire yatandika okulumuka ng'akambuwaire ali oti musita mukube gwaku, era yatandise okubakuba abantu, mbu yasose yakubaku kwabo waibwe awo balowooza ati oba biri kujja kukoma awo, aye yatambwire ajja ku kyalo ekiraku ekyalo eky'Emulanga, yaida mu maka ga mwami Kakaire Yahaya. Ono yabaire ali mu numba. Kakaire Yahaya saawa dhaabaire nga ina yabaire amaze okulya ekyeigulo, abaana be abandi balambaire, mwene yabaire yena ali mu numba nga tibaidi nti oba oli awo eriyo n'omutemo asobola okwida yabalumba, babaire nga tibasuubira. Bwe omusaadha aidhi yaingira numba kiifuyiifu nga tibakisuubire, Dawuda yaidhe n'eijambiya yaaba n'embago yasookeire w'abaana, yakuba ole yamutema ghano, yatema n'owundi wano, yagema awundi embago yakuba ku mutwe, era yakubye abantu bangi, era nga n'omuzaire mwene mwene ono Kakaire mwene waka yeena tibamutaliza. Yamutemyetemye n'ejambiya ekiwundu wano ku mutwe wano, kiri inhuma inhuma wano, yamutemye ekiwundu eky'amaani inho era ng'ono yazirikiiregho. Yazirikiiregho mu bulumi obw'amaani baamulumusa mu idwaliro ery'e Bulanko era eno ye yairiire engulu. Yajiira okutuuka nga byali kubona atali kubitegeera, ali mu idwaliro ali kubona balwaire baine ati ndigha ati bakutemyetemye. So n'embeera aye kirungi nti ono abasawo basoboire okumukolaakolaku bamutunze era yaize engulu era nga ali wayogereku ku niife. Wabula nga bwembakobye omwami ono Dauda eyagwire eiralu yatemyetemye abaana era nga babiri bafiiriregho. Mu bano tukitegeireku nti mwabairemu omwana omughala bamweta Nulu Nabirye, myaka nga esatu, yeena abaire aba mu maka wano wetuli. Then n'omulenzi Allan Awoli wa myaka nga 6 agho. Bano yabaitiiregho era nga embeera erigho ya maziga. Emirambo gya bano giri mu idiiro. Ene babaire bajjanga mu nhumba kulambala mu bulambaale, aye kale enhumba yabalambala mu bulambaale buti sawa nefuuse idiiro bafu tibakawulira ekiriwo maziga kulira. So embeera etyo bwe yabaire. Nabaire mu nhumba ndi omwo ntyaime, njiire okwira engulu ng'omutema avwire ere yaidha yatutematema abaana bange bana, nze mwene ndi wakutaano. Nga ghazira buzibu bwonabwona kuba titusobola tukola ki, kyoka maama waabwe muntu waifwe, aye bali kunkobera ghano ati mbu yagwire eiralu yatukosa yakanitaku abaana babiri, ababiri bali Iganga ku kitanda. Okay, tuweeku ekifaananyi. Obwire dhibire saawa nga imeka? Sooka olinde muzeeyi. Obwire saawa imeka? Then tukuwe ekifaananyi mu nhumba. Abaana be basula luyi ki? Iwe osula luyi ki? Ye otegeera otya nti omutema ali mu nhumba era alumuka atya? Nze mwene nabaire mu idiiro, abaana bange bali mu kisenge. Nze okutegeera nategeera Ibulanku nga ndikubuuza nti yeeno ndigha, ati bava kubatema. Nti ye kabiri naani? Ati noole omulala. Nti yaide kabe kiseera ki? Yatutemula ng'abaana bange bali mu kisenge, nze mwene abeera awo mu idiiro ntyaime awo, yatutemula. Ababiri baafa, ababiri n'abali ku kitanda Iganga. Nga bwe mbakobaire, ono Dauda Kiwalo bagezezaaku okwenda okumugema, wabula yabaire n'amaani mangi inho. Eira luli lyamuwaire amaani mangi inho, yawununsika yalumuka. Yawununsika yalumuka, ke yaja ku kyalo ekindi eky'Ebubenge, kyona kiri kumpi kumpi na wano. Yatuusa kale yaingira mu maka agandi, yaba againe boona bali oti balambairemu bajiire okubona omuntu agwagho bugwe ng'agemye ejambiya. Mwene maka yagezaaku okwedifendinga wabula era yamutemye. Wabula ku luno Dauda yena tiyajiire bwerere, mbu omukono yena babe bamutema omukono, era nga yena yafunia obuvune ku mukono. Ono omulwaire ow'omutwe yafunia obuvune ku mukono. So embeera etyo yagezaaku okulumuka, wabula balese poliisi okuva e Bugweri yaidha nga Dauda Kiwaala afuuse ensonga nga buli ali kwagana ali kutema buteme. Poliisi yaidha yamugema era tutegeezeibwa nti bamutwale ku poliisi then oluvannyuma bamutwala mu eddwaliro kuba yena yafunye ebisago, bamutemyekuuku ejambiya, so yafunye ebisago nga poliisi tasobola kuba naye nga mulwaire, so yena yafunye ebisago era nga tutegeezebwa nti ali mu eddwaliro Iganga yena ali kufuna obwidandhabi. Ono nsoose kuba nti alalwike obulongo bwononeke ng'ava ku kyalo ekiriiraine omutala guno Mulanga nga tiwa kuno pegaana obwaida yaba abalowoozebwa nti bantu be yafuna mu nhumba yafunamu ekitala kyebali kutemesa ebikaadho yatandika ati oba nani banamubungira awo ng'agemawo n'embago nga oneni atandika kutema bantu yaitaku babiri bano ababaire bataata yena yabatema yamutema enkoto oyo olwendo oludavuga atandika okunonya omugema tutya begaana era yatulemerera okugema natulemerera okugema yalumuka yaja ku kyalo ekiriiraine Busolera Bubenge twaba nti gaano yona okufuna amawulire nga tuli masimu gano nti omuntu ali eno aike yona yatuuse yagema ibale yakuba olwigi lwavwayo omusaadha okwidha okutaasa omusaadha ono yagemye ejambiya eyindi yasigaiza mu ngalo. Yamutema. Mpegaano poliisi yatuuka Lugwemema bamugema, bamugema ne bamutwaireku ebyo byeyabaire akozeisa mu butemo, embago n'ejambiya. Afunye ekikangabwa ekyo kekyewuunisa nga ate era kituufu. Omwana yebaleese nga atabwikeku omutwe, bwe yatuuse igulo n'asituka n'ava waka, yasoose kutema muganda we mwene ku saawa nga ina, yavaawo yalumuka kiwoiwawoiwa agwa ku maka agamu g'omwami amanikiibwa nga Akaya. Yatuuka kuba bwa lwigi, yeingira mu numba, yatandika okutematema famire yona yona. Famire mwabemu abantu bataanu, yabatemye, ababiri bafiirirewo nga bakatuuka mu idwaliro, ababiri bali ku kitanda era wetwogeera embeera mbi kuba bali kubasindika mulago. Mu kuvaawo yamaze yalumukawo yajja ku kyalo mu igombolola erindi lya Bubenge lya Igombe ku kyalo Bubenge, era yatuuka yatemayo omusaadha munamaka, era yatuuse nakukuba lwigi yayingira, yatuuka yatema omusaadha munamaka, mukyala we yakuba endulu, abataka balumuka okwiruukirira n'okusobola okwambaku bamugema basobola okumusiba. Wetwamwaganire ni poliisi yamugema okusobola okumutwala ku poliisi. Bityo ebyabaire. Embeera mbi. Ngenda okutegeraku ani yatemye omwami ayatemye bamwese Kalamawo Dauda. Okay, nenda kunkobera ku Kalamawo Dauda. Abere yakaida bwidde kuno, yabere mulwaire waira lunga mutwaire ku musawo. Omwana oyo abaire akolera Soroti, yajja okolera Soroti eriyo famire ye. So ekirwaire ekyo bwe kyamulumba basazeewo okumwiza yakola ki waka yazaalibwa mu kyalo. Mu kutuuka n'ekirwaire ekyo ekyokukoba nti yalalwike, bagezaako okubaaku naye awo nga bali kumugemagemaku bamuwaaku ku first aid awo. Mu kuvaawo kyo kye yatandise nakyo nti bali kwenda kumwita kumusaadaaka, naye atandika okukola akavuyo ako ak'okuyita abantu atyo. Yakoleisa mbago yatema wano, ondi yamukuba kirege kya mbago wano mu mugongo, twabeda batwala mu idwaliro, yafiira mu idwaliro. Ate owundi? Owundi yamutemye buteme ati. Yamutemye ati. Embaga. Yaidde mu maka ga mwami Kalere, Kalere azaala ono Yahaya, yatematema abaana ababiri bafiira, ababiri bali muki mwidwaliro. Aye okembu yawuziika omuki omutwe, aye batufunye amawulire nti yeena bakoze ki, bamugema era ali mwidwaliro. Kale asooka abaire alambaire ne famire yo omuntu okwetandika okutematema nga temuli kuwulira. Nabaire mu numba nga nkinziizaawo, nze mwene ndi mwidiiro, abaana bange bali mu kisenge, aye mukwida yaide nga tiri kuwulira, oba nabaire ndi kuwongera kendi awo mwidire kuluya tidiku, yangira mu numba yaita abaana bange. Muli bamwise bwite twamanya nti uyo omutema afiire era aida kuba mwikomera kayaire yeraluse era atwite. Oyo tasaana kusigala munsi muno nga mulamu. Oyo ayenda kumwita bwite. Oyo ayenda kumwita bwite. Batulingemu okugwa abali eitale eyo batutaseeku abantu abo abali kulalukanga. Tulina ekizibu. Nga amawulire getufunye nti Dawudi ono eyagwire eiralo mbu bagemaganaku okwo n'amaka gano, balinga baluganda ni famire eno yeyeidye n'alumba n'atema. So tutwidi kituufu lyabaire eiralo, sobola okulowooza nti lyabaire eiralo aye nga waliwo nsonga dhindi. So byona byona ndidi poliisi etandise okubuuliriza, etandise okunonenkeza, tujja kuzuula ekituufu. Wabula nti tutegeire nti oluvannyuma lw'okukola ekikolwa kino, bamugemye era yena nga ali mu idwaliro, mbu ali mu idwaliro eikulu ery'eiganga. Wabula nga abantu abandi kuba ono nga wenkubye nti yatemye abantu bangi, abafunye ebisago batwalibwa mu idwaliro, boona mu idwaliro eikulu ery'eiganga ye bali kufuna obwidandhabi. Wabula nga bano be batemye gyo emirambo poliisi yamaze yagiwa ab'enganda, giri wano mu idiiro, abantu bali kulira, abaana abato, buli muntu ababairemu n'eisuubi bambi kuba babe bazira musango. So nekiri wano ku kyalo kya. Mulanga wabula nga amaziga meereere. Tuwuunire mu kinogogo lwa bantu kufa wabula nga tibafiire bulwaire bwa bulido wabula bwabere butemo oli yedi yabatematema yedi yabatematema. So nembeera ebiri wano nga wembakubye abakali ku subscribing, please go ahead and subscribe, like and share our videos. Twogereku ku n'abataka era twayogerako ku ni mwami Kakaire Yahaya tuti ono okulumba abaire oli oti atasobola kwedefendinga, aye akobye ati oli yagwire obugwe nga tibakisuubira, yatandika okutematema, yatandika okutematema. So tiwabere biseera byakola ki nti oba yena asobola okwerwanaku yataasa abantu be. So biti ebyagiire tuli kulindirira, aye nga abataka bakoba nti ekikolwa kino bakivumirira, era bona oba oli awo ali awo balowooza nti ono yakoze ekikolwa kino bandiyenze nti oba yena aje ekingi bantu nti kuba kiyatuusa ku bano yena oba oli awo nti tibaidi nti era lwasobola okujja kaye yairamu era kaye yatulugunye abantu. Wabula ekirungi nti poliisi emaze okumugema era ndidi okunonenkeza kudda kujja mu maiso baida kuzuula oba kituufu yabaire mulwaire wa mutwe, kuba ndi poliisi eri kujja edi kujja kumutwala mu iddwaliro bamwekebeddwe babone yakikoze nga mulamu oba yabaire kituufu mulwaire wa mutwe, kuba eri amawulire agandi getuli kufunanga ati mbu yakubye ati muntwale ku poliisi, muntwale ku poliisi, mbu era poliisi owulire nemugema yaka ati aha kirungi poliisi engebye. So tutwidde oba yakyogeisa iralu oba kituufu mwene yayogeire ebigambo bino. So tuli kulingira ku poliisi ejje maiso n'okubuuliriza ekola okunonenkeza kwayo tubone kituufu ono lyabaire iralu weriba iralu era ndi era amateeka gaida kumugema wabanga yakikoze nga yabaire n'ebigendererwa bye oba oli awo era amateeka gajja kumugema. Wabula nga kitalo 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 okufiirwa abantu baife ababiri, naabo tusabe abo abali mu iddwaliro boona bafune obwidandabye baire engulu. Bali kujja kuziikibwa olunaku olwaleero era nga YY Media ndire tusobole okubaawo nga tuwerekera banaife abaviire mu bulamu obw'ensi. Tusaba Katonda nti abanga balina ebyabasobaku abasoniwe, alinga emirimu emirungi gyabagiire nga bakole kirungi baana bato abawa ekiwummulo eky'emirembe. Ndi Yazidi Yolisigira owaife Busedde mu Bikaado.